A mówili Biblijnie i według dwóch obrazów Hieronima Boscha i Rembrandta, syn marnotrawny. Jestem młody, nie mam nic i mieć nie będę. Wokół wszyscy na wyścigi się bogacą. Są i tacy, którym płacą nie wiem za co, ale cieszą się szacunkiem i urzędem. Bo czas możliwości wszelakich ostatnio nam nastał. Mogę włóczyć się i żyć z czego popadnie. Mogę okraść kantor, kościół czy przekupkę. Żyć z nierządu albo doić chętną wdówkę. Paradować syty i ubrany ładnie. A chyłkiem jak złodziej o zmroku wymykam się z miasta. Mogłem uczyć się na księdza lub piekarza. Duch i ciało zawsze potrzebują strawy. Na wojaka mogłem iść i zażyć sławy. Co wynosi i przyciąga, bo przeraża. A młodość to ponoć przygoda, a wojsko to szkoła. Mogłem włączyć się do bandy rzezimieszków. Niepodzielnie rządzić lasem lub rozstaje. Zostać mnichem i dalekie zwiedzać kraje. Rozgrzeszając niespokojne dusze z grzeszków. Chyłkiem przez życie przemykam się i drżę, gdy ktoś woła. Jestem młody, jestem nikim, będę nikim. Na gościńcach zdarłem buty i kapotę. Nie obchodzi mnie, co będzie ze mną potem. Tylko chciałbym gdzieś odpocząć od paniki. Co goni mnie z miejsca na miejsce, o głodzie i chłodzie. Ludzie, których widzę, stoją do mnie tyłem. Ten pod bramą leje, ów na pannę czeka. Nawet pies znajomy na mój widok szczeka. Sam się z życia nader sprawnie obrobiłem. Jak złodziej. Jakaś ciepła mnie otacza cisza wokół. Padam z nóg i czuję ręce na ramionach. Do nóg czyich schylam głowę jak pod topór. Moje stopy poranione świecą w mroku. Lecz panika, nie wiem skąd wiem, jest już dla mnie skończona. Panika, nie wiem skąd wiem, jest już dla mnie skończona.